apo? Wak gano. Tak tengok aye tu. Hak kukuk lek male tak apo, hak kukuk tengoh hari belah gelebah bulu. Bok, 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 kedek ko ibu. Kerak ko. Dio duk menyanyi lagu doh tu, duk co ko betino. Nok wi tino denga soro tu kan teng wi dio lah. Supo burung tutu mano. Hak kutu, hak kutu, hak kutu tu dio duk mengeceh. Pah beyoh gamok ko ambo ni aye ke burung tutu beyoh. Jadi kok tu pulok doh. Ore kito pun menyanyi lagu eh. Yo betino ni dio cok apo? Cok apo? Tahu dok ore betino cok apo? Cok apo beyoh, cok api. Hai, api tak ado nanti betino kito jate sekekai. Apo cok apo? Ore betino dio cok lagu. Nyanyi lagu. Nok wi ambo menyanyi, ha? Ni menyanyi lagu. Kito tak ado gerak dio, kito menyanyi lagu, yo bunyi lagu, yo ledo. Ha, yo ledo panggil yo turun mari. Oh, ambo tok pana lagu beyoh, ambo tok leh menyanyi. He, ambo tok pana lagu, ambo tok leh menyanyi. Tak leh. Tok leh menyanyi, tak apo beyoh ja. Ha, tapi gamba ni duk dekak tok, tak apo, pakai soro beyoh, tak apo. Mo beyoh nok aja. Ha, bo tolong aja beyoh. Beyoh nyanyi lah. Rupa-mona-jalita. Oh, beyoh derah tu lamo tok guru jago. Beyoh tak leh tek ko. Lepah pi 300 watt tu buko, wih, pecoh lapung jugo. Pecoh lapung tak apo, takut pecoh telingo ke tak apo. Kato-kato lah. Rupa-mona-jalita. Ni, gapo pulo? Buai apo rebung tinggal daging sajo dio. Ha, gano tahu. Aku teruk lah bunyi ni, bo mung lalu teruk belake licin pado aku parok. Geno jadi sedak anok murid pado tok guru. Haja-haja lah beyoh. Rupa-mona-jalita. Sedak beyoh ni. Wak apo ko? Padi masok tahun lalu tak dok luai sehari. Mo ni mo padoh gi menyanyi dikit. Dok, amat tiok. Rupa-mona-jalita, kekayaran rambutnya membuat hatiku jadi tergoda. Siang jadi kenangan, malam jadi impian. Keranamu, oh Aziza, keranamu, oh Aziza. Putih kulitmu, manis senyummu, mesra hatiku. Kalau kau menjadi bunga, ku suka jadi takainya, asalkan dapat bersama denganmu. Meliring Bau, oh Aziza. Lah, soro sapo Mak Sabri duk bunyi tanoh dah, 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 kok eteng. Buke soro beteng, soro beteng lagu lain ni, soro ni bunyi lah lain. Tetakut yo, yo, ha, eteng duk buko surat khoba. Surat khoba apo bunyi? Radio. Putih kulitmu, manis senyummu, mesra hatiku. Kalau kau menjadi bunga, ku suka jadi takainya, asalkan dapat bersama denganmu. Meliring Bau, oh Aziza. Wek, woh, hei. Ha, gano jadi turut lagu dio itu. Kita turun jejemong kok anu, tido tak nero. Kalu-kalu nok mudoh lelak. Tok berani, takuk po. Gapo beyoh? Beyoh duk bedenok. Oh, beyoh duk bedenok. Ha, denok beyoh ado atah rumoh tu. Oh, denok nok apo? Sapo dio? Mak Sabri. Lah, Azizah tido denga Mak Sabri pah. Kiro buleh hak tu tok panda bening. Tido denga betino pun tok helo tange deh. Keno beyoh siak. Oh, yo tok panda bening. Yo muluk itu gagah. Royak kok tu panda kok ning tahu dok, tapi betino pun tok bergerok deh tange yo, keno beyoh. Peketeng darak. Ambo percayo beyoh ni muluk tego tange sapa, muluk rapuh kaki tange ringeh. Sebuk kato muluk tego tu tange gagah dok bele-bele. Tu beyoh. Mari Mak Sabri. Kito turun jemombong. Yo nok turun beyoh. Pah, gi kito kelik. Ha? Mari masuk dale keda sang buah demo wak ming sudoh bikah bangun terebik suk tok moh make po baya duik. Nyemureh di Meka awak lagu ning deh. Ha gano tok moh sudoh doh lah budok ni hei. Dio terebik mari kemujo lah kito mari nok keceh dio. Pah yo terebik, boh yo terebik ke molek, gelak-gelak male-male, eting pun takdok, ore wing pun takdok ni. Ha, yo terebik mari pege peluk selalu. Wak tigo perkaro, peripung wak sekaro. Three in one. Ha, reka beyoh banyok. Wak gano, tigo perkaro, peripung wak sekaro. Apo kafe tu? Pado sejabe takdo belako. Denga tusu, denga saka, denga kafe duk lah tu. Oh, wak kafe three in one. Ha. Wak gano mulo-mulo. Yang pertamo, tange peluk di pingge, dakak dio. Wi kemah. Pah tu, yang keduo tu, hidung siung di pipi. Turun kok tekok, kok dagu tu, ore betino tok leh gi ni. Pah yang ketigo, muluk beroyak tok dek. Ni murih lah, abe duk gilo lamo nok ambik adik. Tu lah beyoh, wak gitu lamo dio maroh, lamo dio maki. Mapoh ke betino maki. Ambo. Soh bining kidok ke koyeng. Ambo. Lamo dio kuteh. Ambo dio gamuk keselok ke mati tino kuteh ni. Mari, gi lah. Wow, dok jadi galik gano saning ajok ore. Nu dio nok turun doh ni beyoh. Wak supo beyoh dok royak tu lah. Ambo takuk, ambo tok beraning, ambo takuk namo. Mari, Mak Sabri, cari seluar dale tok temu. Ha, nok pakai wak apo seluar dale pun nok turun tanoh tu. Tok beraso tok sedak. Tok sedak rusuk doh. Itu, mari, wo, nu dio mari doh berelik-berelik beyoh. Tok cerak lagi lah. Terkeh lalu pulo. Adik, abe nok ambik adik. Wak adik anak ke jugok lalu permaisuri adik, abe dok kasih lamo, abe dok gilo lamo doh kak adik. Hai, bebetik keno tenok deh. Ha? Sesia. Bepunoh doh dedaro aku. พยายามรักษาความเป็นสาวมาตั้งนาน วันนี้ต้องมาเสียตัวให้กับใครก็ไม่รู้ Tai idung ku sengok ambik bih. Sesiung sajo dok sengok ambik tai idung lagi. Aku dok taruh nok make nge puluk lagi. Oh. Kesia. Gapo Mak Sabri bunyi gege sani? Demo pege kito nok wak jahak. Pege Mak Sabri nok wak jahak. Demo nok wak jahak kito. Pege peluk siung. Takuk yo tukar ore tu, takdok tukar dok pege di pingge ni. Hidung siung di hidung ni sengok ambik gi habih tai idung kito taruh nok make nge puluk esok. Saye banyok hari lah dok beku. Bo jadi toko molek yo sengok gi. Alung peruk. Takut dio nok wak mezah. Doh. Yo senyum kito. Yo tok adik, abe duk gilo lamo doh kak adik, jange murih lah. Abe nok ambik adik wak permaisuri sungguh. Adik Azizah. Peluk Mak Sabri pah sebut namo Zah. Abu bunyi itu lah. Mujuk jugok nyo gi tuka ore. Kalu tok tuka ore siak doh, Zah punoh namo, jadi cikgu lagi buleh, ore mengaja ugamo. Nyo betutur dio ore tok molek, mujuk betuka. Mujuk tapi saye tak idong ito. Pagi kok mano sapo dio deh cerak ke dok, tetak cerak kato nik serta musuh. Ha. Gi kok mano tu lari masuk kok pondok. Mano nok tengok, wo, pana sangak. Bagi tengok beteng, ore weng saning dok bunyi gamok soro beteng, ore dok royak doh. Beteng gi kano. Ha, dok kekan lah ya ambe. Ha kan, duduk lah ya ambe. Mano nok gi tengok, sagi dok tekekan, palo dok helo. Beteng, seselok dok ngango. Wo, pak. Sapo dio? Tu sapo dio dok berelik-berelik woh pondok tu? Terebek mari, kalu sebena-bena nok jate. ลูกผู้ชายทำผิดแล้วต้องยอมรับนะ แต่เป็นลูกมนุษย์จริงๆ อะ Kalu anok manusio keno terebek mengaku saloh, dio wak saloh doh. Beyoh, beyoh yo gari doh beyoh kito. Menak, menak, menak turun. Menak turun noh. Tok gi, kekan, kekan, kekan luah, kekan luah. Ha, ni wak supo beyoh. Ha, bedoh luah. Geno beyoh, carik luah bedoh patak. Gano mudoh bedoh, tahu. Nayuk wih marai. Wek kato bagi dio kejak, bagi nok lamo tu. Pah tu gapo dok tolo tu bek tu beyoh. Lu samo apok mu. Keno royak doh kato seluar bedoh keloh kekan. Sapo dio tu terebek mari. Kalu tak terebek, ถ้าไม่กล้ายอมรับผิดก็ไม่ใช่ลูกมนุษย์ ถ้าเป็นลูกมนุษย์จริงๆ ต้องกล้ายอมรับ Terebek mari. Ado agak lah, jugok lah lagi ni. Maaf lah, cikgu, ambo mitok maaf banyok, ambo saloh doh, cikgu lah. Mak Sabri. Tu tak hidung kuat tak leh. Tok seko-seko, Mak Sabri. Sabit kato mari ngaji, jale ni ugamo. Nok beranak ke nafsu. Nok kelik gi mengetok ore rama. Saro ni, tengok sapa kak ambo ore dok beri ilmu dio. Lagi pege nok wak jahak ni mujuk jugok tuka ore. Saye tentaro ku. Lah lamo mano doh. Duduk daro. Mari punoh gini. Kito ore tino. Oh, tu doh lah sabit kato supo bungo tepi jale. Demo kutik gi siung-siung bo habih bau tetahuk tengoh bebatah. Inyok nge kereto 10 sudo mari. Pade keno angin ke. Naye gi jadi hebuk. Belah bunyi ado sepuh. Hari ni maaf lah, cikgu. Ambo relo mengaku saloh nok wak guano lagi gok, cikgu nok areno. Nok maaf gano, jugok lalu hari ni buat teh tak sepatuk dengan nok maaf. Ambo tok maaf samo sekali, buat teh lagu ni hino ke jiwo. Mak Sabri malah nok sebut. Jugok lalu Mak Sabri. Hari ni baiklah, cikgu. Pah nok wak gano ambo saloh doh, ambo tok seh buak, abih cekak ambo takuk. Apo buak? Beyoh lah suruh dio kato buak, tak apo dio dok ado. Budok babi. Royak ngabui. Sabit kato Mak Sabri, ore nok jadi rajo titih senung bako bahame. Ore peringkat ketuo. Mari ngaji ugamo be. Date gi ambik beyoh tu wak tuo, beyoh tu nok bawok podi pun tak rok, tu sekok pun nok cengok tak rok. Gi dok pakak otok beyoh, gi dok pakak, kato. Kalu tok doso, tak mau relo terjun telago mati. Gini cikgu to mak. Mano beyo duk mano? Terbik mari, panah-panah sangat. Obak dah, esok-esok aku tak ajar dah. Kalu semung ku tengok aku diri dah tino, ikut dio. Pasal kiro wi demo ni letih, nok maki peri ku. Baik ku sugung kat ku diri. Sugung-sugung pun tak hidung tak taklek tu. Susah saye tu. Kito nok make ngan puluk gati sama. Beh dah kayo. Hari ni cikgu ambo minto maaf. Mano buleh ambo nok maaf. Anok kan jugo lalu hari ni Mak Sabri nok maaf gano buat ate cikgu. Kalu cikgu tak maaf buku ning, ambo relo mati jugo lalu ambo nok bunuh diri. Tak dok pasal lagi kito hidup beyo. Kito buat saloh cikgu tak maaf, pah kito dok ambik ilmu dio ni beyo. Kalu apabilo yo jugo lalu hari ni, dengan sebab mano kerano mano yo jugo tak berkat ilmu kito sak ni tu beyo. Walau lah mano pun tak dok guno ambo hidup beyo. Kirim sale kak ayoh, kirim sale ke bondo, royak lah kak ayoh bondo ambo kato ambo mati kalu ayoh turut cari, kalu bondo turut tanyo. Ambo nok gi terjun telago tak dok guno lagi ambo hidup. Ambo nok bunuh diri lah. Iko ore buke dok suruh bunuh diri, tapi buat ate. Hei, Zah, dio nok sungguh ke Zah? Bok lah beyo. Nok-nok pun tetahi hidung ku, hata gelik lu, ha. Aku beci kat ni. Ha, baik, ku gati. Nok buleh beku tengok hari pulok. Hak kito toko siap doh. Dio nok ketik pun belaceng kato hidung. Dio nok ke Zah, beyoh ni kato. Beyoh ni sabit kato, belo-belo Zah, Zah ni mok tak dok pok, tak dok anok yatim piatu. Agak beyoh dengan beteng pengasuh tuo, ayoh guru dok tulung belo. Belo-belo date bo, sapa priye lagu ning, yo beyoh wak ke Zah. Tok kesiye ke gano, beyoh tok pecik hidung peranyuk sungai, jok budok lagi. Kalu beyoh nok wak lagu ning ke Zah, baik beyoh bunuh peranyuk sungai, beyoh. Teruk gak ku. Dah jadi ore tuo kiro-kiro. Tu lah kalu dio tak dok nok deh. Beyoh pun tak kacang ni ingat ke anakot Zah. Ngan kerano Zah ni tak dok mok, tak dok pok doh agak duk tupen tok guru. Ha, pondok rabik duk kole bukik, duk kole beluka. Pah kalu apabilo gi buleh menikoh dengan anok kerajae tu, nyo lain sikit. Ha, ado harap pen tepak nok tupe kiring diri. Beyoh tu pun kiro bercakap doh ke Zah. Tu lah beyoh demo buke nok sengoti beyoh. Dapat ke demo nok wak anying main ke kito ore tino ni supo bungo tepi jale. Lagu tu lah demo ore yate ikut aso nok wak kito. Aku gereng kat tu eh. Beyoh ambo nok terjun telago. Ambo hak tu pun gaduh. Kokeh-kokeh nok terjun telago, kokeh-kokeh nok terjun telago. Beyoh. Terus satu yo, hak sungguh. Dio nok sungguh. Sapa ke kecek ngan siap dego. Sapa dio? Sultan Mustafa. Oh, yo kecek ngan siap dego. Kecek ngan siap dego. Minto tulung siap dego. Yo nok royak tak teramuk, nok kecek ngan Zah tak berani. Yo kato malu Zah tok guru dio anok murid. Ha, gitu eh. Habih cekak dio tu dok nok berkelepa tak leh jamoh. Buleh cayo ke beyoh. Dio ore peringkat tinggi, lak sepakmo bite di langit. Pah Zah ni sekadar repuk di bumi, sapoh tepi jale. Demo ore tinggi, kito ore rendoh dok ke nok masuk beyoh. Hei, tak soh kiro buku tinggi rendoh. Kapa dok terbe kat atah udaro, taya dio wak ngan sekerak moh kito yo. Kapa terbe kalu tak dok sekerak moh kito hak busuk tu wak taya dio. Tobak kapa tu tak leh terbe nok turun wak gino. Sungguh tu, sungguh tu. Pah dio nok sengoti beyoh. Dio nok sungguh. Sabit beyoh kaceng gitu lalunyo. Ambo nok mati doh beyoh, ambo nok terjun telago. Tak soh dok kaceng ang ayuha lah beyoh. Demo tak dok saye, demo tak dok kasih, demo tak dok cito-cito mulo lagi. Ambo nok bunuh diri. Terjun, terjun ha ni, oh. Lah, beyoh, eh. Keno. Doh dio nok sengoti kalu keno lagu tu, gi lagi royak dio, wi mari kecek semula, jange lah main buat lagu ni, punoh namo ambo ore tino. Cik, deh. Ambik kato, doh skru bola pe, kelereng bola pe, ni pulah masuk. Wak karik itu perangai ore tino besekerah puki. Muluk duk tak mbuh, hati cekak. Tapi dio wak bek ni, kalu wak molek, kalu kecek kiro dulu tak apo. Gi lagi royak dio mari temu ngan ambo semula. Malah aku. Jua maha tu kito apo? Ambo kito sumbung demo kato, ho, nok bunuh demo suruh pecek hidung kanyuk sunga jok dah loh duk pero wak apo. Upai muluk demo duk maki. Belah aku jua maha. Ambo nok terjun telago, gi lah lare, dio nok terjun lah nu. Ikut lah aku malah. Ambo nok terjun doh beyo. Gi lah bangak, gi lare. Tak mau. Doh gitu kau dok mapuh ambik gi kito naik tido Mak Sabri. Gi mulai. Ado jugo memutu gi Aguste weh. Dio jua maha. Duo kupe pun tak laku. Oh, cair tak itu yo. Naik. Oh, naik. Gapo pulok beyo? Kau jange terjun lagi. Kau. Ha, berito baik, keno doh boh kito beli. Lagu mano? Azizah nok doh kito. Ah, gitu beyo. Boh molek turun atah tekok aku. Tak terjun kok lain. Dio nok ke ambo beyo. Ha, dio sanggup doh, tapi keno gi kecek kiro ngan dio molek. Lain-lain kali jange wak lagu ni, dio tak jam. Ha, ni tak ado roh lah, dio tak tahu. Oh, gitu. Ha, kalu kito ambo nok gi, jange gaduh. Ha. Ambo awak nok telajak terukeh hak lagu ni doh, duk keno bare hak sakaheng. Pah nok wak gano, demo jua maha, kito jua wi maha. Lah mano beyo? Ha. Tu pun mujur gak beyo, keno teruk doh saling, tak pecek hidung dio peranyuk sunga, duk pero wak po doh lok wi ore wak jahak lagu ni. Tu pun beyo uka, uka gano. Beyo tu, yo nok sungguh nik tu sapa kecek ngan sie bendero. Beyo royak kato ambo duk kecek ngan sie bendero. Ha, tak royak. Beyo ni, wo, tak kalah tusuk rasio, ambo malu. Tu pun mujur royak hak tu, dio nampak lembu. Kalu tak royak apo taro tu, duk kerah situ. Pah beyo, ha? Yo, royak tu yo tahu, demo buke nok sungguh beyo. Ha, dapat demo nok wak nying main, beyo tah nok sungguh. Oh, kito ni ore rendoh, demo ore tinggi. Kalu lak sebab mo bite di langit, kito ni rupuk di boming, sapoh tepi jale. Buke duk masuk, beyo tah, kapa terbe, duk terbe atah udaro, taya dio wak ngan sekerak mu kito yo. Beyo kato, ha, napok dio lembuk. Kato ning nok sungguh. Pah tu yo kato doh nok sungguh, isak-isak jange wak lagu ning, lain main wak pelek-pelek, atau pege nok wak jahak punoh namo dio. Dio kato, yo kato, keno gak dio. Pah yo kato kalu dio nok sungguh, gi royak lah beyo. Wi dio mari kecek kiro semula. Dio suruh ambo gi. Ha, pah ambo nok deng lah tu. Pah, aji buleh ke dio demo jua maha, kito nok jua wi maha pado demo. Ha, sak ning demo paling belake ludoh. Hak terik ning kito wi demo mari sujud di tapok kaki kito. Ha, ning baru keno caro. Kalu beyoh tak jong, belah lah kerah-kerah demo apo kerah beyoh lagi. Oh, gitu beyoh. Ha. Pah nok wak gano beyoh nok wi dio mari. Ha. Keno main peng lah. Gini, nak ambik kulit timun atah pondok beyoh. Ha. Ni, mamoh kulit timun ni. Mamoh kulit timun. Ha. Pah tu puek air liur tu bek biduk buih tu ludoh sikit. Tu, bawa molek di muko aku. Jange wi tubek, wah, wi dok kok bibe, wi napok dok buih, supo make ubak racung dah. Oh, supo make ubak racung, ha. Ya air kulit timun ya hija, pah tu buih. Mamoh semula. Ha, tu wi dok kok bibe muluk tu dok puek itu. Pah tido tengah situ. Tido sini. Ha. Lah ni, wak apo? Bangun pulok doh. Ha, wak aponyo? Hei, tido situ. Beyoh wak laku terkejut tu, ha. Mari tak ado doh lah. Ha, nik make racung doh. Sabit tu surup. Mah, padeng. No doh ja soso. Lamo bo menikoh esok pun keno masuk ja pale bilik siak. Aku nok jadi keru pula kalu ngan koying. Ambo tido sini. Ha. Ha, tu. Lah, Za! Mustafa make racung buih tubik kok muluk. Sembur sikit, sembur sikit kering doh. Pulok doh tai muko aku duo kali. Oh, tak rok ingat. Aku ni pun kaceng gino lu ni. Ha tu doh demo duk toseh kito duk kaceng. Zah pun mari tengok Mak Sabri geno ni, gitu lalu ni, maaf be, yo banyok lah ni. Oh, wak lagu tarik nyawo, wak lagu tarik nyawo. Ha gano be yo. Pun mari tengok ni Zah. Lah. Ha gano gitu. Wow, gapo telok terbik kok muluk ya buek. Yo make racung doh bekalinyo, sabik pasang tubik kok muluk, beyoh mari lambak, tak deng sekak. Gamok nok terjun telago, sabik beyoh dok wak tak karik. Tak seko kato ni nok make racung. Mak Sabri cubo tengok, dio make racung. Ado jugok ngeceh tino. Ha, habih kulit timun ku nok taruh bauk leh. Memake kulit timun keceh tino jugok. Hidup dio, mung pun tahu doh senyak-senyak. Woh. Zah bunuh ore doh Mak Sabri tok seko-seko. Tok seko kato dio nok make racung. Tok seko kato dio nok gaduh mati. Ai, ingat gitu, mumo kecang tu. Lah ni, Sekete Mustafa. Sapo dio ni? Ore Cikgu Azizah. Mano nok tengok, wo, nok gaga, tosoh tepuh lah ambo. Tosoh jamuh ambo, ambo ore cema, ambo ore najis. Ambo ore yo jugok lalu hari ni tok ngikut daripado dasar ugamo. Setaro guru lagi nok wak karuk lepah wi ambo mati sini, tosoh sapo dio pado kak ambo. Wo, jangek gi kok nu lah, Mak Sabri. Ah, siap. Pah bilo nok buleh mek nok? Ha, gano be yo. Boh dio masuk nok peluk ke pegang tange dio tu. Wo, Zah, mito maaf lah, yo tok yo pun bekali suk sekak ning doh, omo. Ha, mano nok gaga. Tak ci weh mai haja muai tah setek. Nying mung. Tak lagi begocoh samo piliang dok raso. Ha, habih malah mari gocoh kalu tepak demo. Demo ikut nok wak Allah leh kito dok mo. Oh, pege dio, pege tange dio. Lagu tu, mano pipi Zah nok gaga kali yo tok yo pun. Kito dok lingga doh, nok rok hidup po minit doh. Lepah tu wak lagu tarik nyawo. Ah, keno haja habih. Hari ni dio maroh kok ambo. Enggo sapa nok mati lagi tok sewi tepuh jamuh. Yo tok yo po yo. Ha, masuk rapak beringak wong nai tu. Memuai kecang tu. Ni, oh, sapo dio ni? Ni lah Cikgu Azizah. Oh, cikgu. Belah, tok soh panggil cikgu pun tak apo Zah ni. Mano lah jugok lalu hari ni Zah duk dano. Ambo nok gaga pipi yo tok yo pun tok banyok minit doh. Ambo hidup dunio relo lah, walau nok mati sekalipun suk tok gari kelih. Bekali racung jerak abih doh segalo orak nadi, mato pun tok napok tengok. Nok tengok rupo tok gari, wi buleh gaga pipi Zah. Wah, ning dok gi kok mano tange. Mano pipi Zah, ning pipi Zah. Wo, ning pipi Zah. Mena jugok. Ning dagu Zah. Oh, nya. Wo, ning gapo lembek-lembek. Wow, geli. Mano wak gano, tak khabar, tak khabar babi buleh royak lembek. Ku tak leh sebai mangi. Ha? Mak Sabri. Ha? Bo tengok ni kerah kejong. Ah, tak dok kato yo. Aku dok tengok lek lake ni pun kerah. Punong ku tengok. Terik bisik-sik luar. Begitu gok tok guru lah mari. Anok kerajae nok mati doh ni. Turut tok guru. Oh, nya, nanti. Hei, tok guru tak dok. Ah, tu tok guru tak dok. Yo gi maye zoho. Zoho pergi ni. Zoho gapo pergi ni nok pukul dekak nok 2 doh ni. Zoho apo doh? Itu, ha, yo gi maye, ha, maye subuh. Subuh pok, pukul 2 male. Itu, yo gi maye tahajud. Lepah maye gitu. Wow, abih kato. Ha, gano ni nampok takdok nyawo doh. Beyo bo tengok, beyo. Ado ko tak ado? Bo tengok Mak Sabri, ku tak cerak deh. Ado ko tak ado ni ni. Ha, tu dok guling je. Lah. Ado ko tak ado, mati ko hidup? Kato lah mati ko hidup ni tanyo ado ko tak ado. Tu dok cokoh. Wow. Ha, siap tak dok dah apo ni. Tu tak dok ni duk doh. Lah, beyo. Tulunglah akak, tubuh dio naik atah pondok, tak dok song anok rajo, nok wi duk mati kok dale pase, nok wi duk mati kok lame pondok. Beyo kare urat pingge. Woh, beyo kare urat pingge. Mak Sabri tulung akak lah, tubuh dio naik atah pondok. Ha, ha, kito kare ibu kaki. Doh tak dok pi nok akak, ambo akak sendiri pun buleh. Woh, marilah jugok lalu hari ni. Naik, woh, berak. Aduh, berak, beyo tulung. Beyo kare urat pingge ni. Woh, gano gitu lalu. Aduh, aduh, terbalik tahu ge. Woh, reboh tindih. Aduh, apo? Reboh, reboh. Reboh nying mu dok ado selepa tu. Ambo dok suku-suku ni reboh, mari reboh tahu ge. Ha, dio pun nok reboh padah dak gak yo pun. Palopok. Woh, ha, gano ni. Lah, sani yo kerah kejong ni gano tange gurik-gurik, yak begagah kok celoh dado. Lah. Ha, gano mai duk gagah itu. Tange tak geli. Woh. Tange teh. Tange mu ni. Woh, woh, geli tange mu. Tange. Itu tak apo lah. Yo, yo tak mau gi doh. Yo, yo, yo doh, yo doh. Esok-esok tak mau gi doh. Yo free doh. Yo gi diri kito tak ado kelai lah. Duit-duit tak mai kereto lah wi. Palopok. Ambo mudoh dio weh. Woh. Ya Allah, tengok pandai sangak wak laku mati, woh, tipu ore. Bo kali duk beso make ngan jaso beg ni belako kali buat dio. Sabik pun tido wak laku jenero, yo nok tido pulok suku pado ore duk atah panggung. Jelok-jelok demo saloh kain yo deh tilek. Bo kali belajar di pado belako ke pun. Adik, tak ado upayo lah nok wak guano lagi, royak betul-betul jugok lalu hari ni adik. Abe nok ambik adik lah buat permaisuri, wak kelik daripado lame negaro. Tetapi tak sedayo upayo, abe nok royak-royak tak gamok, abe nok cerito, abe malu. Lalu tu yo jugok lalu abe terpakso keno buat lagu ni. Tu lah ayoh guru dak ado song patuk sorak kiro mitok lah sepatoh. Pah nok wak gano tok de nok ok doh adik. Ore kato minyok tepi pelito jugok lalu hari ni. Apabilo keno bago. Rome tepi api satu hari dio keno nyalo, semace mano yo jugok lalu kito jate denge betino samo ado nafsu. Terpaksolah jugok lalu abe mitok maaf banyok apung sake. Hari ni abe nok mitok daripado ayoh guru, abe nok wak kelik daripado lame negaro. Nok gi royak ke ayoh, nok gi royak ke bondo jugok lalu hari ni untuk supayo akad te kawin di antaro kito berduo. Sengoti abe janji tok tipu, abe janji tok tipu. Kalu sebalah tu selamat lah jugok lalu abe, ambo pun relo nok ikut ti samo. Tapi ambo seroh diri lah segalo-galo. Hari ni abe terimo jugok lalu hari ni adik sebeloh tange. Sepenuh di hati jugok lalu hari ni untuk sambut te adik buat daripado anok isteri. Di sinilah sebagai kato kasih setio ataupun yo jugok